Nungckhini Punshigi. Aigi punsisina layriba makaidi ai nangbudamu nungsikigani. Nangna aigi thamoisibu khangbidrabasu aidi damu nungsikini. Oiroidaba manglanda daudana punsise adumuk lenkraki. Thamoi pandaba robot amada nungsirubanina aisu robot ki thamoi olani. Nung onkrama nangi thamoida kasisu adumuk nizari nafamdagi ngaizagi. Punshigi nangi damakda aigi thamoi thongjause hangdoktuna nangna aigi damak lepiba aigi nungsiba khangbirakpado ai ngaizagi.